Après 1000 années dans le passé, j'avais enfin rejoint les rives du présent, là-haut, tout en haut du globe. Mon chemin avait été parsemé de fantômes. J'ai vu 1000 forêts et 1000 cités, des châteaux et des ports et 1000 visages encore. J'ai vu le monde, et les hommes vieillir tout comme moi. Et chaque pas sur mon chemin m'était irréversible, pourtant je revenais toujours au même lieu. J'ai souffert des guerres et des famines, oui, j'ai subi les massacres et les pogroms. J'ai vu mes amis d'un siècle et d'un instant déportés là-bas, au loin, vers le pays des cannes à sucre. J'ai vu des loups, libres et fiers, chasser à la carabine par de pitoyables paysans rougeaux, tout sûrs de leurs droits. J'ai vu des cathédrales en abattre d'autres. J'ai vu les forêts qui firent Reims. Je sais maintenant que les cathédrales ne sont que des forêts de pierre, une imitation grotesque, un palliatif futile aux cimes qui ne protège plus. J'ai entendu tonner les canons, en hommage au tonnerre de Brest. J'ai enjambé les cadavres buboniques. J'ai même creusé des caveaux pour certains de mes enfants. Il y eut 1000 tristesses sur mon chemin, et 1000 bonheurs encore sans cesse répétés, renouvelés, détruits. Le temps érode même le retour éternel des choses. Et à chaque fois, quelque chose changeait, des choses infimes pendant longtemps. J'ai marché des siècles dans le calme des bois, des vallées, des ruisseaux et des forêts touffues, vierges sauvages, sublimes d'incohérence et d'imagination. J'ai croisé tous les 10 ans un homme comme moi et sa tribu. Qu'il était apaisant, ce temps long et lent. Qu'il était apaisant de croiser la vie partout, la vie jusque dans la mort. Les choses ont mis longtemps, très longtemps à changer. Puis un jour, tout s'est accéléré, se firent plus nombreux les hommes. Ils ont creusé, défriché, abattu et brûlé. Ils ont ravagé jusqu'au sous-sol. J'ai vu dans ces pays en haut de longs serpents de fer avaler des peuples entiers, et les oiseaux de fer fracasser les cieux, avec l'orgueil de laisser derrière eux de droites lignes qui singent les nuages. Et bientôt leur cité avait recouvert le monde. Tout n'était plus que gris et droit. Ils avaient tué l'imagination. Je les ai vus grouillant comme des rats dans une immense décharge. Je les ai vus se noyer dans des mers. L'homme avait perdu toute fierté. Il était bientôt nombreux, c'est pour cela qu'il a voulu disparaître. Sa rage même est devenue telle qu'il a multiplié les outils pour tuer ceux qui l'entourent. Après avoir vidé les mers et les cieux, après s'être repu de tous les quadrupèdes, après avoir tué jusqu'à la fertilité des sols, sa rage s'est d'autant plus vivement retournée contre lui-même. L'homme avait même donné un nom aux cours techniques de ces meurtres incessants. Il l'a appelé progrès. De progrès en progrès, il redevint cannibale. Des peuples entiers s'entre-dévorèrent au milieu des poubelles. De vieux monsieur très dignes se changèrent en monstres froids et assoiffés. Et rien, plus rien du vieux monde que j'avais parcouru pendant tant de temps ne restait. Le progrès avait fini de tout réduire. Les odeurs et les couleurs amoindries en une gamme industrielle. Les animaux et les arbres, devenus domestiques. Ils avaient tué la douceur de vivre en poursuivant le projet d'une vie plus douce. Ils se mirent à tous parler la même langue. J'ai vu tant de mots mourir avec les choses qu'ils désignaient. Il n'y eut bientôt plus de mots, car il n'y eut bientôt plus d'expérience à vivre. L'homme devint semblable à ses démons, et son monde devint semblable aux prédictions de ces peintres baroques. Voilà pourquoi nous l'avons remplacé. Voilà pourquoi nous l'avons surmonté. Voilà pourquoi nous sommes devenus autre chose.